Om Ajnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. Today we're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 4, Hiranyakashipu terrorizes the universe, verse number 30. 今日はシリマッド第7巻第4章30節、ヒラニャカシプが宇宙中を脅かすというところの30節ですね。Tasya daitya pate putrash chatvara paramadbhuta parado bun mahams tesham gunar mahad upasaka tasya daitya pate putrash chatvara paramadbhuta parado bun mahams tesham gunar mahad upasaka. Not very good. Better get it fixed. Now it's on? This was a little not screwed down. Well, they missed the whole verse. I'm just going to read it in English once. This verse is from 7:4:30 in the Srimad Bhagavatam. Hiranyakashipu had 4 wonderful, well-qualified sons, of whom the one named Prahlad was the best. Indeed, Prahlad was a reservoir of all transcendental qualities because he was an unalloyed devotee of the personality of Godhead. So the verse has 2 sentences, でこの説には2つの文があります。 and each one of them gives an important philosophical point. それぞれにその大変重要な哲学的な意味を持っています。 First is that of the 4 sons of Hiranyakashipu, Prahlad was the best. 最初に言われているのはそのヒラニャカシプの4人の子供の中でプララドが最高の子供だった。 This is an important philosophical point because it indicates that there are higher and lower qualities in the world. でこれが大切なのは、これが哲学的に大切だということは、この物質世界にはその高い質から低い質というものがあるということです。 And the second point, the second sentence, points out that the reason that Prahlad had these high qualities was because he's a devotee, an unalloyed devotee of the personality of Godhead. で2番目の文章にあるその2番目の点というのは、このプララドがそういう高い質を持っていたということは、彼が最高人格出身のその一途な権威者であったから。 So, from the first philosophical point, we hear from the various shastras that there are multifarious energies. The Lord has multifarious energies. でその最初の哲学的な点の見地から見ると、この主というのはもう本当にいろんなね、さまざま多種多様なその力を持っていると。 And they have various qualities. そしてそこにはさまざまな力があります。さまざまな質があります。 For instance, in the Vishnu Purana it said, Vishnu Shakti Para Prokta Kshetragyakya Tatapara Avidya Karma Sangyangya Tritiya Shaktir Ishite. That is that there are 3 general categories of energy of the Lord. でヴィシュヌプラーナによると、その主には3つの種類のエネルギーがあると言われています。 There's the internal energy which is superior. 内的なエネルギー、それはより高いもの、優勢なものです。 And then there's the
Kshetragya, that there's the living entity, そしてその次に生命体がいます。 and then there's the lower material energy, そしてより低い劣勢のエネルギーがあります。 which is characterized by avidya, which is a lack of light or knowledge. それはその知識、光が欠けているという状態です。 And the living entity is described in this verse as being between these two energies. 生命体というのはその優勢のエネルギーと劣勢のエネルギーの間に位置しているというふうにこの中では書かれています。 Which is a particular quality of the jiva. それはジバのその特別な質なんですね。 And in the Bhagavad Gita, Krishna distinguishes between lower and higher energy. バガバッドギータの中でもクリシュナは劣勢エネルギーと優勢エネルギーを区別しています。 He says, Bhumir apo analo vayu kamano abhudir evacha ahankara ityame binna prakriti ashtada. Earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, and false ego. These are my separated material energies. Earth, water, fire, air, 土、ether, 水、エーテル、mind, マインド、 intelligence, 知性というのは私のその false ego. 私の偽の自我、偽の自我から来るエネルギー。 And he describes these as binna, or separated energies. ね、これはそのこう分かれているエネルギー、自分から離れているエネルギーだというふうに言っています。 And then he says, Aparayam atasanyam prakritim vidime param jiva bhuta mahabaho yayedam taryate jagat. That besides the lower energy, そのような劣勢のエネルギーの他に there's a higher energy, より高いエネルギーがあります。 which is that of the conscious living entity. それはその意識を持った生命体です。 And when the conscious living entity comes in contact with the lower separated material energy, で意識を持った生命体がその死から離れたより劣勢のエネルギーとのコンタクトがあると、接触があると、 he animates that lower energy. そのより低いエネルギーに動きを与えます。 And so it's important to note that Krishna makes this distinction that there's lower and higher energy. それでクリシュナが高いエネルギー、それから低いエネルギー、それの区別をつけるということは非常に大切なことです。 And even within the material energy, he gives distinctions. He makes distinctions between the various qualities of the material energy. 物質的なエネルギーの中でも、クリシュナはそのより高いエネルギー、低いエネルギーという区別をつけています。Urvam gachati sattvasta madhyam tishtanti madhava jaganya guna virtista ado gachanti tamasa. He describes the lower material energy as having three modalities or three basic qualities, general qualities of. より劣勢のその物質的なエネルギーの中には3つのその種類がある、3つのその分野がねあります。 And that those when the living entity is in contact with those three modalities, those three qualities of nature, then he's affected in three different ways. 生命体がその3つの質とのコンタクトがある、そういうものに接触すると、それに影響されたものが出てくるというふうに言われています。 He uses the word gachanti, where he goes in a certain direction because of association with these three modalities in the material world. でガッチャンティという言葉が使われていますけれども、それはその3つの要素の中にその生命体が入っていて、そのエネルギーの質をこうその人が取り込むということですね。 So it means when sattvasta, when the jiva is situated in the highest energy of the material world called sattva, でその物質世界の一番高いところのエネルギーとつながっているジバというのはサトワと言います。urdvam gachati, he goes up. でその人はこう上に向かっていくんですね。 Then madhyam tishtanti rajasa, if he associates with the middle energy called rajas, でその真ん中のエネルギー、それはラジャスと言いますね。それとの交際を持つ、それとのつながりを持つ。 he stays in the middle region of the material world. でその人は物質界のその真ん中辺にずっといるんですね。Then he says, ado gachanti, if you want to go to
worst possible place. This adoga chanti, jaganya vritti. Jaganya vritti means if you want something really, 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 really bad, this means the terrible quality. It's awful. Awful. Jaganya gunavritti, those who are situated in the low energy of tamas, they go down into darkness. And Krishna puts a tag on it. He says, it's terrible. It's really bad. So it's important to know that by association with various qualities, that we go in a certain direction. And Krishna confirms this also in the 13th chapter, 22nd verse of the Bhagavad Gita, when he says, Purusha prakritisto hi bhunkte prakriti jan gunan karanam gunasangosya sarasad yoni janmasu, which means that because of my association with any of these three qualities of the material nature, then I get either good or bad. He answers people's persistent question is like, why good or bad things happen to me. He says, Karanam guna sangha. It's because of your association with these various qualities. Good to know. Yeah. It's a science of sangha or association. So then in today's verse, we find that Prahlad is, he has the highest of qualities of a living entity. And this comes about by the soul exhibiting its original transcendental quality beyond matter. One of the main points that Krishna makes in the Gita is that the soul can rise above the three qualities of material nature, which are lower energy. He says, Mam chayo vyabhicharena bhakti yogena sevate sagunan samitityaitan pramabhuya yakalpate. If one goes on doing devotional service, then a person will rise above the three modes of material nature and will come to the spiritual platform. And the spiritual platform is the real platform of the living entity. Because the living entity is not compatible with the lower energy. We never really like matter very much. When you leave the material world, you say, I never really liked it very much anyway. I could never get comfortable here. I could never really taste what I wanted to taste. It was a real pain. But when one comes to the spiritual platform, one feels compatibility. This
experience of feeling, finally I find an energy I'm compatible with. This is a great joy for the soul. でその魂がその精神的な境地に来る、あ、こここそが自分がいるべき場所だったと、そして心が平和になるわけですね。And it's from that position of the soul rising into the spiritual platform that he begins to see things as they are. そして魂がその精神的な段階にまで高まると、初めてそこでいろんな物事をありのままに見ることができるようになります。In the Srimad Bhagavatam first canto, second chapter, Krishna describes, Shukadeva, Sutta Goswami describes how the mode of ignorance is like the raw wood. で、シーマッド・バガバタムの第2巻のところで、スカデゴスワミは物質世界というのはその生きているね、生の木のようなものだ。生きているというか生の木ですね。And the mode of passion. 無知の様式というのは、生の木のようなもの。And the mode of passion is like smoke. 劇場の様式というのは、煙だと。Smoke disturbs, but it never serves. で、煙というのはね、その人のことをこう邪魔しますよね、目を弱したりして。でもあまりその目的はない。And above that is the mode of goodness. で、そのさらに上には、徳の様式があります。From the mode of goodness, Sattvam Yad Brahmadarshanam. He says, from there you can see what is spirit. で、徳の様式でもって初めてその精神的なことが分かる。それが見えるようになります。I went to a memorial service for my good friend Stan Wall. で、私のお友達だったスタンフォールさんという人の Stan Wall. Stan Wall さんという人の I went to high school with him. 彼と一緒にハイスクールのね同級生だったんです。He was my best friend. 私のその頃私の親友だった。 And そ then の人のメモリアルのサービスに行ったんですね。he got cancer. で、がんを患っていて。I went to see him in the cancer ward. で、キャンサーでそのトリートメントをしているところに訪ねてきました。 And then he died. で、そしたら亡くなったん And で his すね。church, St. Stephen's Church, had a memorial service for him. で、セント・スティーブンスというその教会でもってそのお葬式というかメモリアルをやったんですね。So I went there to give a eulogy. で、そこでその葬式の言葉を述べるために私はそこに行きました。 And afterwards, at the church downstairs, they have a cafeteria. で、そのお葬式の後ね、その教会の中にはカフェテリアがあるんですね。And I had met with one of my teachers from junior high school. で、そこでもって No, from high school. 昔のその高校の先生と会いました。Yeah, she wondered what happened to me because she saw that I started dropping out of high school and getting into Hare Krishna. 彼女が最後に彼を見たのはもう高校にもう来なくなって、そしてハレクシナに入ったっていうことを聞いたからちょっと心配してたわけですね、彼女が。So I started telling her about my incredible life after I left the boring world of high school. だからその先生にそのもう飽き飽きしたその高校生活というのを私は捨てて。もうものすごい素晴らしい生活を送ってきたという経過をね、彼女にお話ししたんですね。And she was very interested in the philosophy. She wanted to know about, what the actual teachings of the Vedas were. で、彼女は非常にその話に興味を持って、そのベーダの哲学、ベーダの言わんとしているところは一体どういうものかということを聞きたがってた。And she had a boyfriend there. で、彼女のボーイフレンドもそこにいました。And he was a very low-class person. 彼は非常にそのちょっと下のね。And he brought her a glass of wine. They serve wine in church. I couldn't believe it. で、教会なのにね、そこでもってその彼にそのワインを持ってってあげたんですね、彼女が。So as I was talking to her, she was understanding and appreciating the philosophy. で、そうやって私が彼女にいろんなその哲学なんかを話しているときに彼女はそれ非常に興味を持って私の話を聞いてくれた。But every time she took a sip of wine, I could understand that she couldn't get it で anymore. も彼女がそのワインを一口がこうすするごとにだんだんその話が分からなくなっていったのがそういうのが気がつきました。It was like a clinical experiment. With every drop of alcohol, her understanding plummeted. もうその医療のねそのテストをしてるみたいでね、
ちょっとワインを一口飲んだらもうだんだん理解ができなくなる。このくらい飲んだらもっとできなくなる。そういうテストを見ているような感じでした。And tests have proven that alcohol makes you stupid. そのテストは結局アルコールっていうのはあなたをバカにするという。But そういう結果だった。sattva gun makes you smart. しかしサトバグナっていうのはあなたをよりその頭を良くしますね。あなたの頭を良くしてくれる。Sattvam yad brahmadarshanam. From sattva, you could actually become intelligent enough to see who you are. で、そのサトバグナになると、そこからその時点でもって初めて本当の自分というものは誰であるのかということが分かるようになります。And when one rises completely above the modes of nature, one comes to the Shuddha Sattva. そしてその物質世界のその様式を完全に乗り越えると、シュダ・サトバという段階になります。And from there, one can see not only oneself, but one can see Vasudeva, Krishna. で、そこからは自分が誰かということが分かるだけではなく、バスデーバ、最高主が誰かということも分かります。Sattvam Vishuddham Vasudeva Shabditam Yad Iyate Tatra Puman Apavrita. Lord Shiva says that because I'm above the modes of material nature, I can always see Vasudeva. で、シワシが言ってるのは、私はその物質の様式を超えたところにいると。だからいつもバスデーバを見ることができるというふうに言います。So the devotional service is a science of Sangha. 敬愛というのはそのサンガの科学とも言われるものです。Because we become what we associate with. 自分がその接触する、交際するものによって自分が変わっていくということです。And we take on the qualities of those we associate そして with. 自分が交際する、それ接触する、それの質というのをね、自分の中に取り込んでしまうからです。So by associating with Krishna through his holy name, で、聖なる皆を通してクリシュナとの交際を持つことによって、and prasadam, でプラサーダムを食べることによって、and the deity, ご心臓を見ることによって、and the holy dham, で聖地に住むことによって、and Srimad Bhagavatam, シリマッド・バガバタムを読むことによって、 and the devotees. ディボーティーとの交際を持つことによって。By this association, one gradually comes above the three modes of material そう nature. いうことによって、この物質世界の三様式を超えることができるようになります。And one's natural good qualities begin to で、自 manifest. 分の本来のいい質というのが出てきます。And that's the famous verse that Prabhupada is quoting today points out that this happens naturally. で、今日プラブパートがこの解説の中で引用している有名な説がそのことを語っています。And also, the second part of today's verse で、今日の説の2番目のポイントですけれども、emphasizes this. It's because he was an unalloyed devotee of Krishna that these good qualities came out. で、そのパウラドはその最高人格出身の敬愛者であったためにこのいい質が出てきたということが書かれています。 And one more important point we can take away from this verse で、今日の話からもう一つ大切なことがあります。 is that because we have qualities because we're part of Krishna. で、私たちはクリシュナの一部分であるから、私たちにももうすでにいい質があるんですね。That we're attracted to qualities. だからそういう質に惹かれるわけです。 And we're not attracted to that which is quality less. で、質のないものに惹かれることはないんですね。And therefore the science of bhakti is most compatible for the soul. だからこそバクティの科学というのは魂と本当に適合したものなわけです。 Because we're interested in と qualities. いうのは私たちはそういう高い質、そういうものが欲しいと思っているからです。 And therefore, Rupa Goswami points out that the science of bhakti is based on reviving our attraction for the qualities of those in the spiritual world. ですからルパ・ゴースワミが言うのは、このバクティの科学というのはその生命体がThe qualities of the devotees in the spiritual 精 world. 神世界にいる敬愛者の質というものにその敬愛者が惹かれるようになるからだと、それがバクティの科学であるというふうに言っています。 There's a science of dramatic arts that comes from India. それはインドから来た非常に
その劇的なね科学なんですね。Originally, the science of drama is created by Lord Brahma. その劇のような科学というのはブラマによって作られました。And the most well-known champion of this, propagating this science in India is known as Bharata Muni. でこの科学を広めた人で一番有名な人はバラタムニと言います。Bharata Muni's theory of drama was that by creating the perfect situation in a theater, でそれはその劇のことをね、その劇の科学というかそれを紹介した人なんですけれども、彼のごめんなさい、one more time. That he said that in a theater, その劇場の中で in a particular context, その特別なそういう特別の中でね、 through the power of drama, そのドラマの力を通して、 you can create an experience for the audience. でその聴衆見ている人たちにとってその特定なその感激というか印象というかね、そういうものを与えることができる。Called rasa, それがラサ。where they're tasting some transcendent その人 quality. たちがその超越的な質というのをその味わっている。That they actually leave the association of their limited mind. それが自分が制限されたそのマインドの力をそこから抜け出したところにその人たちを置くことができるように。 And they become それが科学なんです。 they become one with the emotion that's being portrayed in the drama. 劇の中でドラマの中で表現されたそのムード、それと一体になることができる。 And this is an experience of transcendence. それはその超越的なことを体験するということですよね。So there's a great history of how this science of drama has been passed down through the ages. だから劇のその科学というのがその何千年もの時を経てね、こう伝わってきたそういう歴史があります。In the Nectar Devotion and the Bhakti Rasamrita Sindhu, Rupa Goswami uses the exact framework of this a theory of drama. で、バクティラサムリタシンドの中でルパゴスワミはこのドラマのそのお話というかその比喩というかね、それを使って説明しています。To show the efficacy of the effectiveness of bhakti. その中で説明されているのはそのバクティがどんなに効果的なものかということを説明しています。And that by hearing about the relationships and pastimes of the devotees in the spiritual world, で精神世界のディボーティたちのその関係、それを聞くことによって、 and most importantly today's class about their qualities, で今日のクラスによるとそういうディボーティの質ですね、そのことについて聞くことによって、 we can become attracted and transcend the mundane attraction we have for the lower qualities. 惹かれてより劣勢なエネルギー、劣勢な質というものを抜け出すことができて、そのより高い方に向かっていくことができる。 And therefore Rupa Goswami writes in a summarized form of this science, でルーパ・ゴスワミはこの科学をその要約してこういうふうに書いています。 Tanama Rupa Charitari Sukirtananu Smrityo Kramena Sanamanasi Niyoja Tishtan Vraje Tananuragi Jananugami Kalam Nayeda Kilamityupadesha Saram. And that is that devotion, the way to transcend the modes of material nature でその中で書かれていることは、この物質世界の様式を超えるには、 is to organize one's life around the principle of hearing about the qualities of the spiritual world. 自分の生活をこの精神的な質というものを聞く、そういうことができるような状態にね、その生活をアレンジしていかなきゃいけない。 And repeating them. そしてそれを何回も何回も繰り返していかなければいけない。And then by doing that, one will begin to remember them. そうすることによってちゃんとこう思い出すことができるんですね。 And he describes, actually, Srila Bhaktisiddhanta describes how by hearing sufficiently, and then one starts to enter into various levels of remembering. でシリラ・バクティスダンタがおっしゃったのは、それを聞くことによってそのさまざまなその質のことをね、だんだんと思い出すことができる。 Smrityo karmena manasa, he says the mind then will begin to transform. そうすると
マインドがだんだんこう変わっていきます。It begins to detach from its connection to the qualities of the material world. 物質世界のそのさまざまなエネルギー様式との接触からだんだん離れていくことができる。And it becomes attracted to rasa. そしてラサに惹かれるようになる。Then by that, one, even while living in this body, tishtan vraje, one then emotionally becomes attached to vraja and begins to live there. でそうすることによってたとえこの物質世界に住んでいてこの肉体を持っていたとしてもそのブラジャにあるそのお話そういう質というものに惹かれるようになる。And the bhakti yogi's preoccupation then begins to develop naturally that he or she becomes attracted to hearing about a particular devotee in the spiritual world. そしてこの精神世界のその特定な敬愛者の行動活動質そういうものに惹かれるようになる。And then the practitioner begins to take on the qualities of that devotee. そしてその敬愛奉仕をしている人それを学んでいる人はその精神界にいて自分が惹かれるそのディボーティの質をその自分の中に取り込めるようになる。Prabhupada points out in the Adi Lila Volume 1, Chapter 4, text number 34, which we should have within 13 seconds or less, your money back. 今見てますからちょっと待ってください。434, 4の34ですね。アディリラの。third to the last purport. で最後から3番目の説の解説。Third to the last purport. Here, I'll take it. That special natural appreciation 特別なその自然な感謝というもの of the descriptions, special natural appreciation of the descriptions of a particular pastime of Godhead. で最高人格指針の特定な活動に対するその感謝の気持ち indicates the constitutional position of a living entity. それこそがそういうものに惹かれるということこそがその特定の、魂のオリジナルのねその状態というものを示しています。Adoration, それはその人をこう称えること、その人に憧れること、 servitorship, 使えること、 friendship, 友達となること、 parental affection, 両親のような愛、 and conjugal love そして恋人同士のような are 愛。 the five primary relationships with Krishna. それがクリシュナとのその主要な関係です。The highest perfectional stage その中でも最高のその段階というのは of the conjugal relationship, 恋愛関係の感情です。 enriched by many sentiments, それはさまざまなその感情が入り混じってもっとより豊かになったものです。 gives the maximum relishable mellow to the devotee. それはそのディボーティーに本当にこの心から喜んで味わうそういうものをくれるからです。 When I was in Bangkok, I traveling through once had to stay in this little hotel. でそのバンコクでね、どっかに途中でバンコクに寄ったんですけれども、非常にこの安いホテルに泊まらなきゃいけない。 And in the lobby, they had a little television で playing. そのロビーではそのテレビがついて And they had these old reruns of shows that had been in America before. でアメリカでね、もうずっと昔に放映されたようなその古いなんかね、その映画みたいなのが映ってた。 And they were advertising that people should tune in to watch them. でそこで広告が出ててね、もうここにちゃんともうずっとここ見てくださいっていうような広告が出てたんです。 And they were saying that these shows were really good because of the characters. でこのショーがね素晴らしいのはそこにいる登場人物のそのが素晴らしいからこれ見てください。 It was a very philosophical point 非常に哲学的なポイントでしたね。 that I appreciated. でそれを高く評価してます。 And they were showing the different characters. でそこでもっていろんな登場人物が出てくるの。 They were all different. みんなそれぞれ違った質を持ってたんですね。 Some of them were beautiful, some of them were ugly, 私見にくい人もいた。 some were smart,
頭のいい人もいたし、 some were liars. 嘘をつくような人もいた。 And in the spiritual world, there's the same lineup of characters. で精神世界にもやっぱりね、同じような質を表している人たちがいるんですね。 In fact, all the characters in the material world are just a reflection of the original さ characters. まざまな質を持った人たちっていうのは、精神世界にいる人たちのその影でしかない、反映でしかない。 So the Bhagavatam advocates that one has to become attracted to the qualities of those characters in the spiritual world. バガバタムが言うのは、人々はその精神世界にいるあるその質にこう一人一人がね、それぞれその惹かれるようになっているというふうに言っています。And the qualities of Krishna and his relationship with these クリシ devotees. ナとクリシナとその人との関係、その関係に惹かれてくる。 And some of them are very funny. で、それすごい面白い関係というのもありますよね。 And some are so sad that, it'll ruin your life practically. あるいはもうものすごく悲しくてその人生がダメになってしまうような人もいます。 Like we just been thinking about the Ramayana because it was just Ram Navami. で、まあ、この間そのラマチャンドルのお祭りがありましたけれども、そのラマヤナの話を話してましたね、昨日。 Practically the story is there's inconceivable amount of shoka or lamentation. で、その中にはもう本当に考えも及ばないような嘆きのその事実があった場所もあります。 There's a taste in that. で、そういう味わいというのがあるんですね。 People try to enjoy it in the material world, but because it's in the mode of ignorance, it actually makes them feel bad. で、その物質世界でもそういうことを楽しもうとしているけれども、これは低いエネルギーのためにただただもう心が折れるだけです。 But in the spiritual world, even the lamentation is it has a exalted taste. でも精神世界ではたとえその嘆きの感情が出てきたとしても、その中にはそのなんかこう味わいがあるんですね、旨味があるんですね。 So in describing how one transfers oneself from the material world to the spiritual world, ですからこの物質世界から精神世界に自分をどういうふうにこう変えていくか持っていくか。 Bhagavatam says, Yat pada pankacha palasha vilasya bhaktya karmashrayam gritantam utkirtayanti santa tadvanna rikta matayo yatayo pirudha shroto ganastamaranam bhajavasudevam. Sorry about that. This says that if one can become attracted to these pastimes in the spiritual world, でバーガブタの中ではこういうふうにその精神世界で行われている活動に心が惹かれるようになったら、 and he describes how poetically at pada pankaja palasha vilasa. Vilasa means there's a beauty and there's sports and there's activity. でそういう詩的にねそれが表現されているんですけれども、例えばスポーツをするときにも非常にこう、そのなんていうかな、詩的な感じ、きれいではないけれども、そういうふうにさまざまな活動にただ活動しているだけではなくて、そこにこう味わいというかね、そういうものがある。Karmashrayam gratitam udgratayanti santa. So those people who are santa, who are into this, they're into watching that movie in the spiritual world, they can undo the hard knot that's in the heart. で、そういう特定のことに惹かれている人っていうのは、その精神世界で行われていること、それを聞いたり見たりすることによって心の中にあるこの硬いこの結び目がね、だんだんこうほどけてくるんですね。Tadvanna rikta matayo. But those who are rikta matayo, if they don't have that, it means rikta matayo, their mind doesn't have that experience of the qualities of the spiritual world. しかし、そのマインドの中で精神世界の質というものを体験できない人というのは、Shroto ganas taraman. Those people, as hard as they try, even if they withhold their senses through the process of yoga, どんなに一生懸命ね、そのヨガの方法を修練して勉強したとしても、 or they may be great gyanis. あるいは一生懸命勉強してギャニのね勉強にしたとしても、 Eventually, the force of the qualities of the material nature will wash them away. そういう人たちは物質世界のその
強い流れによってね、その物質世界のエネルギーの流れによって流されて、いつかは流されてしまいます。Only those who are engaged in Bhaja Vasudevam, they have some bhajan going on that connects them to the spiritual world. バッジャバスデーバ、そのバジャンがある人こそがその精神界とのつながりを持ち続けることができます。Only they can stay above the strong waves of material nature. そういう人たちこそ、そういう人たちだけが物質世界のそのものすごく強い大きな波を乗り越えたところにずっといることができるんですね。So now, if we can take some reflections. We have about 30 seconds. Yes. I liked the line in Srila Prabhupada's purport that if one is spiritually advanced, being a staunch, liberal devotee of the Lord, all good qualities are manifest in his body. And I don't often think of staunch and liberal, together. And just the dictionary says staunch. Oh, you better let her translate. Oh, That's a sorry. lot to do. この今日の説の解説のところでプラバパトはそのディボーティ、その忠実であり、そしてその自由なデボ、自由で寛大なディボーティっていうような言い方をしてますけれども、あまりプラバパトがディボーティに対してそういう言葉を使ったことはあまり聞いたことはありません。And the dictionary says one explanation for staunch is steadfast in loyalty or principle. その忠実なということに、その辞書の中ではね、本当にその堅固なとか、規則をきちんと守ること、忠実なとかというふうに書かれています。And for liberal, one definition is tolerant of change. で、その自由なリベラルというのは、その変化に対して寛大である。Not bound by authoritarianism. それはその上の人からいろんなことを押し付けられる、そういうことに対してあんまりそれに従わない。Orthodoxy. オーソドックス。 Not bound by orthodoxy. It's listing the オー thing. ソドックスな考えを持ってない。Or tradition. で、その伝統的な考えをね持ってない。And I like that because that was Srila Prabhupada. でもその質を見たときにね、これこそがプラバパトが持ってた質だというふうに感じました。Thank you. Nice insight. Satyadev Prabhu? Thank you. Well, actually, I had a question just about that. Really? Yeah, because I で、 thought, 私はそのことについて本当はね、ちょっと質問がありました。 because thanking you for these definitions of the word. To me, staunch and liberal almost don't go together. Don't go together? One is kind of rigid in my mind, and liberal is not so rigid. その忠実さと寛大さっていうのはね、言葉として比べてみたら、なんとなく反対の意味を持っているような感じだと。But in Srila Prabhupada, you definitely see those two qualities balanced. しかし、その supporting each プ other. ラバパットのその質を見たときに、この2つのあたかもその反対の性質がね、その相乗効果を持ってそのプラバパットの中に存在しているというのが本当に見ることができた。And I also appreciate the point here, the verses that you were quoting, the points you were making, how that we become influenced by whatever we associate with. で、今日引用した説の中にね、自分がその接触したもの、それの質を自分にも取り込んでしまうというところがありました。And we associate with Krishna and those in the spiritual world by hearing about their qualities. We become attracted to that. We become influenced. で、だからクリシュナのことを聞いたり、その精神世界のことを聞いたりして、それに興味を持つことによって、そこにあるその質というのを私たちの中に反映することができる。And I also appreciate that one statement in one of the purports we read, where Prabhupada is saying that if we're attracted to particular devotees and particular qualities and pastimes of
Krishna in the spiritual world, that's an indication of our eternal rasa with Krishna. でまたそのもう一つのその解説の中にありましたけれども、精神世界にあるさまざまなディボーティーがいるわけですけれども、その特定のディボーティーの持っている質とか活動に自分が心が惹かれるということは、結局それが自分のオリジナルの質であるというふうに言われていること、それが興味深かったです。This brought up a particular conundrum for me that I hope you'll say something about. Conundrum って何？ Kind of like Conflict. well, the conflict, yeah. A point I get stuck by. それがね、その自分の中でちょっとこう葛藤してよくわからなかった点、それをこうはっきりさせてくれました。Because it's mentioned that the way we transcend and go to the spiritual world is by developing that particular attraction, by hearing about it. その精神世界に行くその一つの方法として、そういう人たちの話を聞く、そういう人たちの質のことを聞く、それによって自分がそれに近づいていくね、そういう質にだんだんなっていく。And at the same time, every soul has an eternal rasa with Krishna, so that doesn't mean it begins somewhere, it means it's already there. でそのディボーティーっていうのはクリシュナとのその特別な関係をずっと永遠に持ってるわけですよね。でそれはある地点から始まるんではなくて、もうすでに私たちの中にあるものなんですね。There's nothing unique to begin, it's already there, but when you hear about Krishna, then it will come out. だからその関係、その質というのは私たちの中にすでにあるものなんだけれども、クリシュナのこと、あるいはそのディボーティーのことを、その精神界にいるね、のことを聞くことによって、それがこう目覚めてくるというか、出されてくるというかね。I guess the contradiction for me is we have to make some effort. If we don't make that effort, does that mean we don't go to where we belong? Or just by hearing and serving and purifying ourselves, it's revealed. だから私がその矛盾に思っていることは、自分がそうやって一生懸命努力してね、その話を聞いたり、いろんなその自分の努力を一生懸命しなきゃいけないのか、あるいはただその話を聞くことによってそういった質、そういったものが自分に表されてくるのか、その辺がよくわからない。I couldn't express my point very well, but I think you understand. You expressed it perfectly well. Well, our acharyas explain that we're not qualified to enter into even that conversation or distinguish our particular relationship until past anartha nivritti. でそのアチャリアが言っているのは、そのアナルタニルビティの段階を過ぎなければ、そのクリシュナとの特別な特定な関係とか、その質とかというものを話すこともできないというふうに言われています。We have to come past the point at which we're afflicted by the various obstacles to bhakti. でそのバクティの中でさまざまな障害物がありますけれども、それを完全に乗り越えた地点でなければそういうことを考えることはできない。Which are sleep, the tendency to sleep while doing one's bhajan, and then there's distraction, and then there's indifference. One doesn't care so much, even if one's not sleepy, or even if there's no distraction, I still don't care. 例えばね、その眠いとか、そのいろんな邪魔が入ったりしなくたとしても、自分はそれ関係ないと何の興味も持たなくなること。And then there's also the senses
are still attracted to their objects. あるいはその感覚がまだその対象物に惹かれる。 And then there's innate qualities like anger and greed. それもずっと昔から心の中にあるね、その怒りとか、それから物欲とか、そういうもの。 And these are called the 5 obstacles to coming to Nishta. When you take away those obstacles, then it's known that you're situated in Nishta. でそういうその5つのその質がなくなると、ニシタという段階に。 And from Nishta, one can actually get a positive attraction to hearing about the ニシタの段階になると、その精神世界ごめん。 the pastimes. 精神世界の活動についてのそのものに興味を持って惹かれるようになります。 And then there's actually an inkling. There's one can begin to distinguish that one's attracted to a particular thing. そこでもって初めて自分はそのこの特定のものに惹かれてるなっていうことをこうそれが分かるようになるんですね。 And then Krishna wants us to serve him in a certain way. するとクリシュナはその人にその特定なその人にそれに合った方法で使いたいと思って。 So he puts into the mind of the devotee a kind of desire to hear in a particular way. ですからそのディボーティーのマインドの中にそのどういうふうにその話を聞いたらいいかというその方法をねこう入れるというか教えてくれるんですね。 And the devotee thinks that it's like this is my desire. でディボーティーはこれ私がそういうふうに思ってるんだと思うかもしれない。 But it's actually Krishna's desire that the devotee serve him in that way. クリシュナがその敬愛者にこういう方向で進んでいってもらいたいというふうに思ってるからその敬愛者がそういうふうになってくるんですね。 I read this in the Bhakti Rasamrita バ Sindhu. ッキーラサムリタスンドの中に書かれています。 So there's this. It's kind of like it's from both sides, from Krishna's side and from the devotee side. だからその自分のディボーティーのサイドからもそれからクリシュナのサイドからも両方がこう結合して起こることなんですね。 And as far as, I mean, there are various indications, like even in the verse we just read, 434, right? You remember the last sentence? What it says? It says, Prabhupada writes, You mean that quote by Rupa Goswami? no, this is from the purport that you were referring to. He says, the conjugal relationship of amorous love called, he says, the highest perfectional stage of the conjugal relationship, enriched by many the highest perfectional stage, enriched by many sentiments, gives the maximum rational. Anyway, there's a mutual attraction between one and the other. And before Nartanavriti, discussing how and when rasa takes place is like talking to a child before puberty about what sex is. It doesn't compute. そのアナルタニルビティの段階に来る前にね、このクリシュナと自分との関係はどういったものかということを話すということは、その子供がね成長していく過程でちゃんとした時期になる前にね、例えば性的なことを教えたりするのと同じです。And because, Can I just clarify? yeah, I know, but I'm still going in a certain direction that might help. That before, Srila Bhaktisiddhanta emphasized that we not pursue a particular rasa, especially through Siddha Pranali, being given a rasa by a guru. で、それでバクティシダンタはその before what? Srila Bhaktisiddhanta said we should Srila Bhaktisiddhanta emphasized that we should not try to enter into rasa artificially or have it be given to us by a guru. で、シュレバクティシダンタがおっしゃったのは、私たちはその自分でもってね、その特定のラサ、そういうものを理解したりしてはいけない。そしてグルによってお前のラサはこれだからこういう報酬しなさいとかね、そういうふうに言われてもいけないというふうに言っています。Because so many unqualified people were artificially, even before they came to the stage of ruchi and having this
intense desire to know Krishna, which is necessary, which is an indication that one's moved on into the higher stages. This becomes, sorry. そのルチの段階にまでに来ると、そのクリシュナのことをこういうふうに知りたいというその強い望みを持つ段階なんですけれども、そこに来る前にね、そういういろんな話をするということは、He taught his students that they should take Trinadapi Sunichena as their main focus, and stay focused on that until they come to the stage where Krishna begins to reveal the relationship. クリシュナがちゃんと私たちの前に姿を表してくれるまでは、自分はそのトリナダチスニチェナというその段階で修練していかなければいけないというふうに言われています。So my point is, in essence, he removed that conundrum to a certain degree for us, saying, you don't have to worry about that answering that particular philosophical point. だから私が今言いたいということは、その自分の中にあるそのモヤモヤとしたもの、それをクリシュナが取り除いてくれるまで自分は待たなきゃいけない。And if Krishna is the one putting it in your mind and you're the one thinking that I'm thinking of it, then how will you know anyway? でクリシュナがね、そのディボーティーのマインドの中に、本当はまあこうだからこういうふうに奉仕しなさいって言ってるんだけれども、そのことに気づくはずもないし、そのディボーティーをそれは自分がそういうふうに思ってるというふうに思ってるかもしれないね。Thank you. Yeah, that really clarifies it. So, otherwise, if you hear, when I hear this, I feel like, well, if I don't cultivate a particular rasa, then I'll never manifest. I won't go to that part. I won't go to Goloka. で今の話を聞く前はね、いやそういうふうに働いてるんじゃなかったら、自分がその特定なそのラサにある質というのをね、自分で頑張って抑制していかなければ絶対にゴロカにはいけないんじゃないかというふうに前は感じてました。で今日の話でよくわかりました。However, if I focus on Trinadapi Sunichena and become purified, then it will be revealed, and then I'll be inspired either by myself or by Krishna to become attracted and serve him in that particular rasa. Yeah. It's just one thing more. ではいはい、そうでなければね、その自分で一生懸命努力してその質を高めていくんではなくて、トリナダアピスニチェナの段階で頑張っていれば、クリシュナがおのずから私にその質を、私がこう惹かれているその質というのを自分の中に見出してくれて、それに合った方法でもって自分を高めていく、そのように導いてくださっている。But if I can perceive that actually I still am affected by those 5 obstacles to bhakti. しかし自分はそのバクティの中にあるその5つの障害物、そういったものにまだその影響を受けていると。Sleep, disinterest, 寝たり、その興味を持たなかったり、そう他のものに邪魔されたり。But at the same time, while I'm hearing Krishna's pastimes, I am attracted more to maybe this devotee than that devotee, and could imagine myself participating in that pastime. だからそういう障害物、たとえ障害物に悩まされる状態であったとしても、クリシュナの話を聞き続けることによって、その精神世界にある特定のディボーティーに自分の心が惹かれていく、それによって自分を高めることができるということ。Should I take that as an indication of maybe what my rasa with Krishna is, or should I just not take it too seriously? でそうやって特定のディボーティーにこの惹かれるということは、それは自分のラサが、精神界でのラサはね、これだっていうふうに思ってもいいんですか？でそれはそんなに重大に考えなくてもいいんですか？ It seems that Prabhupada gave that lesson very clearly in the incident of the Gopi Bhava Club of Los Angeles. でロサンゼルスにゴピババクラブというのが、そういうグループがいたんですけれどもね、そのことについてプラブパートが明白にお話ししたことがあります。Because he said that
we should, one of the conclusions of that, to summarize, there was a group of devotees who had received the Chaitanya Charitamrita, and then they started reading only specific sections, and they also gave up reading Bhagavad Gita. でそのロサンゼルスにそのグループがあったんですけれどもね、そのグループはチェイタニア・チャリタムリタの本だけを読んで、その中でも特定な箇所だけを読んだ。そしてもうバガバタムも読まなくなってしまった。Their idea was that by exclusively hearing about one particular group in the spiritual world, that they would then develop that same quality and go there. で彼らのその思うところは、その特定なグループのその精神科医のね、そのグループのお話を読むことによって自分たちはそこに行くことができるというふうに思ってたんですね。Prabhupada said, I'll give the end of what he said and then go back to the beginning. At the end he said, look, we shouldn't boycott Radharani or the gopis. 最終的にプラブバードね、私たちはね、ラダラニとかゴーピーをそのボイコットしてはいけないと。But he said in the beginning of instruction there that the people who were doing this exclusive hearing weren't qualified to do that. でそうやってその自分たちだけの中で少しだけ読んでるそのグループそういうことをしてはいけないというふうにプラバードはおっしゃいました。 And he said that they should hear all the books all the way through and not exclusively 全ての focus. 本をね、初めから最後までちゃんと読まなきゃいけない。特定な部分だけを読んではいけないとおっしゃいました。 And this was an instruction that Srila Bhaktisiddhanta also gave. シュリラ・バクティスダンタも同じような指示を与えました。 Is that one should not try to specialize until one's qualified, and one has to keep going, cycling all the way through all the books. でちゃんと資格を得るまではね、その最初から最後までちゃんときちんと読まなきゃいけないというふうに言いました。 When Krishna wants you, he'll come and get you. クリシュナが本当にあなたを望んだら、クリシュナの方からあなたを連れにやってきてください。 We have a special appearance from the trapdoor of the altar. Radhika. I couldn't help myself just reacting to that statement you said that unless there is a clearance from the anarchy platform is there should not be attempt to anticipate those discussions or be part of those discussions. アナントニルビティの段階に来るまでは、そういうそのクリシュナとのラサの関係と自分との、ね、関係のことをもう話してもいけない。 And it seems like that our process is very technical, also spiritually technical and scientific. That if we go through the process of accumulating impressions in the stages of impurity, we receiving certain impressions, certain samskaras from seeing the deities or chanting the holy name and associating with the devotees, taking prasad. Then if we would anticipate these levels, sacred levels of spiritual life, without clearing the anarthas, then we're polluting our future process. So Krishna's Srila Prabhupada said, don't do it until then, until you really feel it. Then when you're ready, then you will enter those places transparent. And your process of evolution of your spiritual, sacred development will be, ready. Sorry, it was too long. Yes, yes. So, 彼が今言ったのは、その自分がその不純な段階にある、その時にさまざまなクリシュナの話とか、クリシュナのそのプサーダも食べるとか、そういう精神的な印象を自分の中に取り込んでいきますよね。でそういうものがだんだんこう積もり積もってやっと自分が純粋になった段階でもって初めてこの自分とクリシュナとのラサの話ができると。だからプラブパードその前の段階、不純な段階でそうやっていろんなクリシュナの話を聞いているような段階で自分のラサの話をしてはいけないと言った。そういうこと以上にその話を聞いてよかった。One more just point about hearing. In our line, Narottam Das Thakur and other acharyas recommend that we hear about Lord Chaitanya and his pastimes. でナロタムダスタクーラはまたこの私たちのこの指定継承上ではチェイタニア・マハラプブーと彼のその側近たちの話を聞くことも大切だというふうに言っています。And by that, we'll start to understand Vrindavan. でその話を聞くことによってブレンダービンを理解することができる。And Prabodhananda Saraswati says, Yata Yata Gora Padaravinde, by worshipping in Dasya Ras, the lotus feet of Lord Chaitanya.
で、プラバーダナンダサラスワティはチェイタニア・マハプラブーの蓮華の御足を崇拝することによって、then love for Radha Krishna develops in the ラダ heart. クリシュナの愛の愛というのが自分の心の中で生まれてくる、育まれてくる。It's very consistent with the mood of Srila Bhaktisiddhanta and Srila Prabhupada that concentrate on serving the Sankirtan movement. シュラ・バクティスダンタ、そしてシュラ・パバパータのムードとそれと同じように、そのサンキュータンの運動に奉仕をすることによって。In the song Gaurangera Dutipada, Narottam Das Thakur says, if you dive into the Sankirtan movement, it's like an ocean. ナロタムダスタクーラはゴーランガドゥティパダという歌の中で、このサンキュータン運動の中にこの身を投じることによって、He said, then you'll come out on the shore of the pastimes of Radha Krishna. それで飛び込めば、on the shore The pastimes of Radha ラダクリ Krishna. シュナの活動のというその向こう西にたどり着く And ことができると言ってい There る。 really is no other entrance into the pastimes of Krishna and our rasa except by serving Lord Chaitanya. で、クリシュナへのラサに到達するには、チェイタニアへの方式のところから飛び込んでいかなきゃいけない。 So we can, from the assurance of our acharyas, we can feel very confident to give our full cultivation to the serving Lord Chaitanya. チェイタニア・マハプラブーに使えるということ、それに全身を全身をこう投げ出すことによって最高の地点まで達することができるというそのアチャリアたちのちゃんとした保証がついているわけですね。You had a point he's trying to get in. Yeah, like in the same discussion, like when we say always remember Krishna, never forget Krishna. So remembering Krishna means remembering his pastimes. で、いつもね、クリシュナのことを思い出して、決してクリシュナのことを忘れるなというふうに言われていますけれども、クリシュナのことをいつも思い出しているのはクリシュナの活動のことを思い出す。That's a question? No, I'm saying question is like, but if we wait like till doing the anartha nivritti, go to that stage, then how we remember Krishna if we don't have to remember him or his pastimes? Oh, I know. Anyway, you can translate, but I never said you don't remember his pastimes. He said, okay, so what he's asking is, if you're only qualified, he's saying the premise is remembering Krishna means remembering his pastimes. クリシュナを思い出すということはクリシュナの活動を思い出すということですよね。 And if we haven't come to past anartha アナルト nivritti, ニルビティの段階を超えていなければ、 then should we not engage in hearing his クリシュナ pastimes? のことを聞いたり思い出したりしない方がいいんですか？ And how do we remember Krishna if we're not remembering his で、 pastimes? クリシュナの活動のことを聞かなければどうやってクリシュナのことを思い出したらいいんでしょうか？ The point wasn't that you shouldn't. The point was actually that you should hear and chant about Krishna で、もちろんクリシュナのことを聞いたり、クリシュナの名前を唱えたりしなきゃいけない。 and his pastimes. 彼の活動のこともそうですね。 Remember how we killed a snake, で、どうやってその蛇を殺したか。 swallowed a forest fire, で、山火事を飲み込んだり、 danced with the ゴー gopis. ピーたちと踊ったり。 So Sannama Rupa Charitari Sukirtananu means that you should remember the form and the name and the pastimes and everything else. There's an etc. on there. It means the whole process you should do. だからクリシュナの姿、活動、その最後のところにね、姿、活動、エトセトラなどなどっていうのがついてるんですね。ということは、クリシュナのやったことすべて、言ったことすべて、その彼に関したことすべてを聞いたり思い出したりしなきゃいけないということ。 And Srila Bhaktisiddhanta says you should be very expert in making sure that's all you do all the time. それこそがあなたがやらなければ、それだけをやってればいいんだ。 And then the word kramena means that naturally, step by step, you'll evolve because of the sound vibration. で、そのクレメーナという言葉がそこに入っていますけれども、それはもうそういうことをすることによっておのずからそれが表されてくると。 And he tells very specifically what the stages are that you'll experience. で、その体験をこのさまざまな段階において体験する段階があるんですけれども、それが表されてくる、それが出てくる。Consistently and notably parallel with satam prasangam mama virya samvido bhavanti hritkara rasayana kata tajjoshana rashua pavargavartmani
Shraddha, Ratir, Bhaktir, Anukramishvati. There's step-by-step process. それをだんだんとこうやっていくプロセスなんですね。 That one becomes free from anartha-nivritti by hearing. This is one. It goes into apavarga very quickly. で聞くことによってアナルタニルビティの段階に達することができる。非常に素早くいくことができる。Shraddha, Rakti, で Bhakti. とだんだんと Step by step. それは一歩一歩。 What was the verse before that? Oh, that's the verse number 5 from the Nectar of Instruction. Tannam Rupa Chaditadi Sukirtananu. No, verse number 7, sorry. 5 is Krishneti Yasukirtam. So, we ran out of time, I think. Hare Krishna. Gopremanande Nitai Gaura Haribo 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 Nitai Gaura Haribo Nitai Gaura Haribo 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 Nitai Gaura Haribo Vanchakalpadrusha Kripasandavevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namahanam Takuri Vaishnavini Armarman, Natari Armarman, Natari Armarman, Natari Armarman, hey, Natari Armarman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 .